Chun alut atin, hiche pho jouse hung kichai chai tale, Pinthempu pan phat jong ajo chan geiya hin la peh diu hi. Hichan chun ache diu kahin phondoh tante. Amasapen in tuni nikho a mitsin ni, kipa lou ni, tahsa lamdol a hijeng jongle, mi hijat cheng in kikhop khom uva tuni a tohkhompi houbung chairman, kei dinga kapa jong ahin, ama insunga tabang hung lhun jeng ahijongle, lomtah a phatecha mi hijatpi hung kikhop khom uva, program ho jong, akigong ho jong phatecha hung che uva, tu akim chan gei jong hung lhun tah jeh uvin masapen in, hiche jouse Pathen phatna ahi jeh in masapen in Pathen koma kipa thu kasei jin ahi. Chuteng le hung kikhom cheng a jong houbung thalheng in kipa thu kahin sei jin. Tuni nikho a Chongneiva tahsa dammo ahi hung kihet hetna chu District Hospital Mojang Senapati ana jot u ahi jeh chun, bolthei dang ima kinei pon, hijongle houbung lamkai cheng ahin, department a lamkai ho ahin. Hitichun District Hospital akijon in, amun kilhun phat na chun lunggel bang ana hi tapon, alel lheh jengin, enjoy in houbung chairman pu kapan asei tan. Kalel vale ti chu minute khat, minute ni, second thum li jouse le hiche chu asei jing ahin. Hia chu in jong akive dong tan, sei ding akihe pon. Ahivanga chu ahaina chu nop khat tou le kitia alupna chu phohsang lele thei ahi jeh a chu kaphohsang peh le, chomkhat hile kingai a hai ahin, chomkhat ijou hile chun kalel le ti thotho kit in achaina chun, bol ding kahet lou phat na chun ahile lupsah kit taute ti, hiche chu kabol thei pen u ahi jengin hiche phat na chun. Ahinla thempupa, upa pu, insunga bepu jong hi Upa Lhunkhopao, ama lamkaina a adamte ding ngaichatna, teisahna jeh a chu lamkai cheng houbung mipi thalheng a ana kikalsong a taona ana kinei ahin, hijongle ivet lo diu ham, vana adam theng tei dinga Mojang khu hi malang na jot u ahin, hijongle jan hi in aum tapoi ti thu ija tauvin, lunghem um jeng jongle tuni hin houbung mipite ho itaonau chu Pathen in jat choma insunga a-u anaote adamna lai cheng mabana phattheina ding lam joh a igonpeh u hitin, tuni hin gel u hitin, kilhamon u hite ti chu kahin sei hintin. Houbung in jong bolthei ima kinei pon, Chongneiva tuni a tahsa le lhagao lamdol a phatecha kilhato thei a, chuteng le lung kiupto thei a i umnau hi mi tamtah tabang hi kiupto theilou, lung kichim a kilha theilou, chuteng jongle kingailut lheh vanga tokhompi theilouva, mulouva um tamtah jong leiset chunga um da pontin. Hijongle tuni kho a hi, hiche chu khatcha toh le hila thina chung hijeng jongle phatecha kilamto thei a, Pastor hihen lang khosung mi, houbung mi eingailu cheng, amahon phatecha eivuipeh thei diu hi tunia insung miten ikilhamon theina diuvin avelin tepna kahin nei jin ahi. Chongneiva ama hi ajon apan aseitan. Apen nikho chule houbung record dungjuiya chu 15 February 1998 ahin. Ama hi houin a akipui ni hi ahile 1st March 1998 ahin. Hichea thempu chu Upa Paojalam Chongdoi ana hin ahi. Ahile hitichun tahsa damna neiya ama jong hung khang jing ahin. Atuilut ni hi ahile 7 January 2018 ahin. Hichea atuilut sah chule Pastor Lalkhosei Kaphulal ahin. Evangelist Lamkholet Guite, chuteng le Evangelist Seineo Haokip, amani hin Haijang kho muna houbung in Youth Bible Camp bol ding kitia chu amani in kikou ahin. Amani in Pathen thu a tilkhouna hiche camp hi ana lah hon jal a, chomnei uva hin Pathen kihetchetna tahsan a pengthahna chu amani khutna kona hi ana nei ahin. Hijeh chun tuni hin hiche jong hi ikilhamonpi diuvin insung mite tepna kahin neijin. Houbung in ibol thei pen u alupna ding kong isempeh uva, chuteng le tunia sound system hihen lang thil le lo ipi hijongle akimangcha jouse hi houbung in, department in free a imansah u ahi, hiche hi insung mite in, insung mite kithopi nau hung hin tin, insung mite jong mabana ahilouva le tuni khat ni ni sunga ikimanchah nau, ikilimto nau, ikilimbol-to nau hi alhinglel, alhasam tampi um ding katahsan in, chuche chu um jongle Pathen jal in kingaidam u hitin, tobang kin ho kipa ni hihen lang, lhasetna ho hijongle, hichea eilamkai jiuva houbung chairman hin tunin ama insunga tobang soh le adang cheng hi khut bong keng bong kibang jengin, hijongle jo khamkham a, gel khamkham a chu ihung kimanchah uva, thil ihin gon u ahin, alhinglel um le achainan kingaidam u hitin, tuni in insunga tobang soh jongle maban ina toh nauva hatah a khapet pumin pang kit u hitin, insung mite jong Pathen jal in kihangbol in mabana machalnan tahsa le lhagao a nei jing tau hite ti chu houbung phatna chomcha kasei thei ding dol a kahin sei hintin, sei thei lel um a le kingaidam un tin, tuin department a akigong phat la ding ho chun kabana hi ihung kilah thei u tante, kei houlimna chan chu tante, kakipah e. KCU phatna chu kin hin lang katin. Chairman pa laiya phat hom toh pan le, Neiching pa lhacha ahi kit le, Treasurer, Finance pa chu pute lang ahi kit le, Vice Chairman pa insung mi lang hi kit na le, kei mun a hung lhungin. Jongle khamkham a chu phat chomcha kahin lah ding hin tin. Tuni nikho a hilai insunga chanu Chongneiva in leiset hinkho aman sunga, ahilouleh leiset hinkho aman acholdo nikho a, insung mite ho, chuteng le asopite cheng, ani agangte cheng ahin, ilhasetna ho, chuteng le nakana ho, nalhilunna ho, ilunghemna ho jouse hi, khosunga um pate ho jousen jong kalainat piuvin kathoh uve ti chu phat masa kaga phondoh ahin tin. Thu tampi seipong katin, tuni a insunga chanu Chongneiva in eidalhah nau chunga insung mite lhamonna ding le, chuteng le kipana thei diu paten imacha kibol jou pon, hijongle jo khamkham in paten insung mite lhamonna dingin, chuteng le chanu Chongneiva kalhah nau vetsahna in, insung kithopina in paisa themkhat gapeh uving katin, hiche chu paten kabol thei sun u insunga ding hung hitante. Tuin insunga anu in umlou ham, hethem u. Anu khutna paisa themkhat hi pate mina hin peng katin, hiche chu pate phat man hung hitante. In hiche la insunga it umtah le homtho umtah chanu Chongneiva in eidalhah nau chunga hin insung mite ilunghem uvin, chuteng le houbung mite ibonchauvin ilunghem pumi hinkho imang gam tauvin, hijongle la eihon it lheh jongle hin Pathen program hijeh in eihon ibol thei ding imacha umpon, Pathen thilgon tin koi jeng u hitin. Phat ikipat nau le itou nau sot lheh ta jongle, lhan langa lhan lai ho hi anaisa hih lai uvin, sung lah a lai kha u dan ahi. Hichun kihet them utin, amaho i nga diu ahi mai. Hilai mun a i nga diu ham, ahilou le kol langa i che uva i nga diu ham ti chu lamkai hon hin gong to uvin tin. Hichun tu hin akim lang ka phabep uve ti chu kamcheng akija jeh in. Phat aum nalai e tin lau hitin. Hichun ken jong phat chomcha khat lang katin. Kisei ding sermon gong dinga, sei dinga jong kakigon behseh lou ahi. Tina chu phat dungjuiya chon dinga ahi. Ana kigel ahi. Jongle tuin phat aum e ti mai utin, lhan langa hoi nga ding jeh u chun minute 20 tabang, chomcha khat ti mai utin ga houlim utin. Hiu hite, ti chu ikimanchahna ding dol uva kaga sei hin tin. Aphat ahung lhin teng le, hilai a kona gollhang hon akong ho putdoh thei dinga ahin gontoh ding u teng le, kei lamkaina i che uva, lhan langa i bol ding dol ho i kabol chai u le, hilai a i hung khom kit soh kei ding u teng le, lai mun a hi insung mite dinga atum beh a mipin taona i manpi ding u. Hichu tuni tin gona achaina hi ding ahi. Hichu program a aning kah kisei ta, akitahlang jou jou dia chu kahin seiphong kit ahi e. Sopi u le naote ho, i ngailut u, nungah Chongneiva Chongloi, i leiset hinkho aman kichaina ahitan, hiche nikho a alhadoh ding le ajabol dinga hung kikhom u le nao ho jouse, insung mite thakhel in avel in kahin lim kit u ahi e. Leiset mihem dinga hi hetsau bangin, i hinkho hi ki-it lheh, kingai lheh jong leu hen, kumkho a ding, tonsot a ding ahipon. Ibon uva thina i toh cheh ding u ahi. Itobang nge chun tunia hi i it tah u, i sah tah u, i sopinu chunga hi hung tung ahi. Hijeh chun eiho jong ngailutna jal le jana jal a i hung kikhom nau ahin, ajo a kasei bangin, i tounau sao lheh tahen lang, chol jong leu hen, bang kut kut u hitin, achaina geiya i panlhung kei ding uvin kahin tem uvin, lhan a kona i hung kile teng u jongle, insung mite dinga giltah a Pathen panpina i thumpeh na ding uva pang dingin ina kigot ding uvin kahin tem u ahi e. Tuni hin mipi lah kavet lele ahile, kei sanga upa kasim a ahile, kamu lou chu kamu lou tan tin, kamu sese chu pasal lang sese chu 20 ham khat chu kasim doh in. 20 jong kalhin del jin, kasim kit kit jin. Ahi chu chomkhat chu minute 10 bang chu kaboipi in. Hiche ipi jeh ham kati, kabol ham tile, khang hi kikhel khel jeng ahi. Pu Nepao damlai in, kahet lou kah uva hi, kihoulimna hi, khochen, khosah tei diu ati chu, kum khat kum ni beh ham ti lama jong eidalha kit ta. Hitin khang kikhel khel. Ahile tuni chun kapu, adeh deh in, Chungpaneo, atouna chun ana gon tah jeh chun kahe hi, kavet vetna kahe vah hi. Ama din het nam iti ham ahung in chibai hung bol le, ahung pao phat na chun kahin het. Kalung amon dan dan chu. Pate pute ho, ijat um jong leu chun insunga dinga ama hi, pa a um, ama sun hi um ahitan. Ilah uva la thei a um nalai chu kalungmonpi lheh jengin. Kaneo laiya sepai pang ahung doh, sakap athip chu kahe in, jingkah khat jong sakhi ni ahin polut ahi. Kasumil pon. Tuni ilah uva ama jong alhatna pa, le pu dinmun a hung houlim chu kalung among lheh. Chubanin jong gimlom tah in, chung dinga pute ahin, tengle neo dinga pute hi mun lou soh kei uvin. Chubanin jong apa Hamlet, amau dinga khului ahitai. Ama jong amani nupa ahung kit lhon le, nom kasa lheh jengin, insung mite ding keu hilouvin, kei ding tengle hung kikhom ho jouse dinga jong, touna ding dol a tou thei, dinna ding dol a ding thei, kani mitlhi son ni ahi, hitabang mi ho aum hi. Vang chu khatvei khatvei le kakina ji lhon in, kakina lhon khat, kakinahna lhon khat kasumil mo kei chu. Hilai mun a hi, hiche in mun uva hi, tulai kakichep lhon hi. Ipi jeh a kakinah lhon ham, ama hi dong in kati le, kadong man ji, aman ahet talou maithei. Ahin, ajeh kahepon. Kaha kinah lhon phat in, chulai a hi shortcut um ahin, teng lam kanei u hi. Kalhai suh. In tol kaphah phat na chu, uicha hong sunga kiletsah banga kihang ta chu. Tulai kapat na kasap le, ama jong in sap le. Songa eise le, eikha deh deh jeng. Eini se le la lampi jong kiphalou. Alona ji um talou chu he chung chu hat lou ding ta chu. Hichu songa eise chu khum panga kisel in. Chapang lungthim hi vanga chu ching kakisah tho chu cha kabol chu. Nangpa sanga keipa hat jo kati ahile. Kajo teitei na, aman jong ahin sei le kibang kit ta chu, kei sei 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 peh chu. Nangpa sanga keipa hat jo ati kit. Atu, aman bana, nangpa sanga keipan sa ha kap jo hebon kihelou chu. Kasei le aman jong sei kit le eini, ihet lou jeh a chu, kibang bang ta. Akhon khon na chu, ipi a kajo ham ti le. Nangpa sanga keipa kholche hat jo. Kapa kholche hat na hat chu. Kei chu te keini jong kakivop na lhon a chu kasei ji lhon chu. Hiche chu nama thim. Ken kana jouvin. Hichanga, hitabanga chu, chan geiya kakinah lhon vanga chu, jinga kakikou to lhon a, an su an kane khom kit. Hiche chu, thului ho chu kaga nung geldoh in ahile. Achapang ho hi, kium khen phat in akihet ahi. Ahin ilunggil a hin, tahsa thudol a, kivuijopna le lainatpina chu amang pon. Hijeh hin, kei thusim a ding kahi jeh a kasei hin, hitabanga chu hon inei soh kei jeh uva, tuna ihung kikhop u chu. Tahsa thudol a jong na. Ahin, hiche chung chon a chun tun tabang nikho a hi, kei tua kasei thusim ho chu phat suhmang mang na dinga kaga sei dan in la leu hen. Seithei nei soh kei ding u ahin. Ahin, hiche tabang nikho teng hile, isei ding u le, igel ding uva, khohtah a kagel chu. Tahsan dinmun le, tahsan kibulphuhna pa hi, igeldoh uva, ituhchah lou uva ahile, tahsan na ilhahdaina thei u nikho tah. Thi nia kangaima pen tah chu. Pathen in najep nau ve ta, Pathen in nakou nau maithei ve ta, kigel tavang tia, a in neite mi alhaset lai ta, hita a housi ho ho. Voh lei ding kalung jai chu. Hijong hi maithei na ve ta, ahivanga chu, hiche chu, apui ding dan le kitilkhouna ding, kihilna ding lampi dan in kagel pon. Igel joh ding u chu, itahsan u Bible a kisun pa hi. Ikithumop to uva, ihetsa u jongle ikithumop uva, ikigeldohsah uva, hiche a pansa ikitilkhou to ding u hi, akhoh jo le angai khoh jo le adih jo ahi e. Hichun chomcha khat chacha sei dingin, Bible pumpi a hinkho thu, thi thu, hinkitna ding thu akisun soh kei in, Solchah Paul lekha sutna hoa kona pansa in chomcha khat minute 10 tabang sei le khat. Thi ni te, thi ni hi mihem hina dol in natna lah a thohnat um pen, deilou um pen, da um pen, jachat jong um kit nalai a, jum jong um a. Bang bang le gel a ahile, kisih jong thangtom jong gamtin in hung gel hi. Kichohpel jing, nikho hi. Abang le, adam pehna kabol ding dol, kana bol man poi, kana bol hai tai. Kisihna um a. Abang le, hiti lou ding ahi, ding ahi ti ham ti abang mi kingoh a, ahi kingoh khom um thei. Tahsa kivuijopna ki-itna jal a chu. Hijeh hin, Solchah Paul in, hinkho thudol aseina hin, ivet a ahile, mihem khat hina a, thina hi ipel thei lou. Chonset jal a tahsa thina hi um ahin, koima chan chonset, thina hi kipel thei lou hi. Tuna isopinu, lungdapsa, o bang uva nikhat le eiho jong. Ata hi. Imasang chau hi na, hitia hi kho helou a, thingkong a hi kilupsah ding. Ivang aphat na ahile, sopi pasal hon eigal vet ding u, sopi numei hon eikah ding u. Ivang se na ahile, eikah ding umlou ding. Ivang se cheh kit na le long jong kiphong lou ding. Nikhat le thi teitei ding, thi ding dan u itobang ham kihelou. Hichun Pathen thutep Bible a kisun dungjuia chu koimacha thina hi apel thei ding aumpoi. Thina hi nikhat le tohsoh kei ding u ahi. Hiche thu hi ihet vanga chu tahsa kingailutna le kivuijopna jal a hi kipom jou lou pi chu, kipom thei lou chu. Isopi ingaitah iloi gol inu ipa ahung thi tengle athoh hah dan khu koimacha thoh khalou ihi ve tauve. Ithoh khah soh kei uve. Hichun thi nia lhamon thu kisei jong hi sei ngailou ihet khah sao soh kei ta chu. Hichun anat dan he soh kei uve. Natna lah a natna sangpen itoh nau nikho ahiye. Hiche natna ithoh niu hi ichih theilou uva ahile, Pathen suhmilna kinei thei e. Satan lunglhaina hinkho kimang thei. Pathen taitomna hinkho kimang thei. Hichun Bible a Paul in asei mama, Rom bung 5, chang 15, 17 a, 19 sunga akiseina a bang khun. Tahsa thina hi mi khat, ahilouleh chonset jeh a hung lut ahi. Hijongle, manbei a thilpeh Christa jal a ichan pau jal a chu. Tahsa thina um jongle tonsot hinna hi tahsan vanga ichan u ahi. Hijeh chun hiche manlutah eikipeh pau joh chu kipuisah u hitin, kituhsah u hite. Hiche thutah hi David lengpan ana hetchet hintin, alabolna a, Psalm number 23 a khu, thina phaicham jot ma jong, jot pa jongleng, kicha pong kate ti chu. Ama tahsanna hi akicheh dan chu. Ajeh chu, a Pathen in apuihoi a, alhunna ding chu, Pathen a tonsot henggam ahi chu kihetchet. Tabang chun tunia hi, kei kitil ji, kei lhamonna khat, eiho jouse jong, abia insung miten jong, kitilna le kilhamonna ahilouva ahile, ijui ding uva kadei chu, David lengpa thusim mama hi. Achapa adammo hin, an ngol a ataovin. Pathen henga ahinkho ajoppeh teitei na dinga ana tao. An ngol a kiseh gima lengpa chu, kineosah tah a Pathen henga atao. Ahin asoten, nachapa thitai tia ahin seipeh phat uva hin, akipatdoh in, akisil thengin, bu hin thu uvin, tin bu athu, abu athusan bu anen. An ngol angan. Pathen houin a, Pathen houin ache. Asoten, adatmo. Adammo lai von tao tao a athi phat na, an ngol a tao a kap kap a athi phat na, nakisil thenga, na hinkho man nakel ing chi, ipi ti dan ham, tia adoh nauva chun aman, kachapa chu anatna, ahai hai pet na chu, Pathen in eihepi a, eilungset eihepina jal a, adamsah thei khat le tia kisei kima tao kahi. Ama in ahinkho kilah ta chu, ken i kalo ding ham? Ken nahinkho kape thei pon, kajop thei pon. Hinkho chu Pathen khut a um ahi ti ahen. Hia chu Pathen a kipelutna, Pathen a lhamonna chu akilah a, abol ding dol kibol kit hi, tia thusim a imu hi. Hotep mo hitin, eihon jong jui le hen, Pathen lunglhaina hinkho iman thei ding u kamu, akimudoh thei na hi. Hijeh chun tahsan chate dingin vang thina hi achaina ahipon. Tonsot gam ilhutna ding u kotpi ahi. Tonsot hinna nei theina dinga kotpi chu tahsa thina ahi. Hia chun, hijeh hin ken kasei jin, khatvei nathi, khatvei napen a le nivei nathi ding kati. Tahsa pen chu seh seh chu ahi a le, tahsa hung kithi a, lhagao hung kithi a. Tahsa ipen bana lhagao vang ipen a le, nivei napen a ahile, khatvei bou nathi ding ti hi hetthei dingin ken kathuseina hon kasei jin. Hitabang a chun, eiho, ikinepnau aumin ahi. Pathen cha ihina jal uva ikinepnau chu. Philippi bung 3 a jong Paul in aseiyin, tengle Corinth khatna bung 15 a jong aseiyin. Eiho tengle chu isim pum diu. Jesu Christa in thina gal ajo, eijopeh uva, tonsot thina kona hinna eipui galkai. Hijeh a chu hiche kinepna pa chu ikituhsah u ngai e. Hiche kinepna pa chun eituh e. Tahsa tunia Chongneiva alungdamsa u hi, tahsa thi ahi. Jingkah nilhah a ineh khom talou ding u, Christmas jong iman khom talou ding u, ikivop talou ding uva chu ingai u chu, i um a chu, lunghel um a chu, lunglen um a chu. Ahivanga Bible thildoh a ivet na, ama hi tonsot thokitna ding, tonsot a van gam a hinna ding nikho ngah a, tua hi kicholdo ahi. Aleiset kholjin, hesoh gentheina dimset a kholjinna pa chu gal ajo a, gal jona jo ahi ama dinga chu. Ilang pa jo hi, iha gel lou ahi chule, Pathen douma in khu imanna um thei. Hijeh chun, eikiteppi uva, ama hi thokitna nikho ngah a kicholdo ahi mu tabang ahi bouve. Hipa hi kinepna thon ahipon ahi. Ahilou ding itahsan ahi. Ajeh chu Bible a phatecha kisei. Nikhat le achaina isei nom chu, ama tengle isopi luna officer ho jouse, koi hijongle Christa a hinkho manga thi ho jouse, nikhat le lhan a kona hung thou a Pathen toh van gam a hinkho aman khom ding. Eiho jong kigel diu ngai. Aneo jong Pathen a tahsanna nei a, Jesu ahuhhingpu le Pakai a kisanna thu ijao. Nikhat le Jesu hung kit jeh le ama kona, tahsa kona potdoh, Pathen lhagao chutoh atahsa hung kijopmat tina, Pathen toh lenggam a lengkhom ding. Hichun thina hi isung uva chenga Pathen lhagao toh, Pathen in eipeh u hinna hu toh tahsa phe akikhen tah jeh a chu athi itiu ahi. Hiche Pathen lhagao isung uva cheng chu Pathen koma um, kile kit. Hiche chu hung kile kitna itahsa u toh ahung umkhom kit tengle, lhagao a seh hilouvin tahsa uva itobang bou idam Bible a kisun pon. Lamdang tah bou chombeh pua a loupina tin akisei in. Vou pua a chu hung thou kit, ithou kit ding. Hiche ni teng chule kikhen kitna um talou, kiloikhomna ahitan ahi. Kikhen kitna beihel kiloikhomna, Pathen toh ilhatkhomna ding. First Thessalonica bung 4 sunga khu kisun ahi. Hichun hiche tahsanna pa Bible a um hi. Isei jing sau, ihet jing sau jongle tuni hin athah pen geldoh u hitin, hiche kituh sau hite ta, katem nom u ahi. Insung mi ho, tengle u le nao te ho, Pathen thu a pansah in, Pathen thu itahsan nauva hin, saikhona nei in, pang kut kut u hitin, isopinu, ingai tau, isah tau hi, thokitna nikho ngah dinga, tunia hi, lhanmol a, igavui lem ding u ahiye. Hichun, tahsa hina in, mihem hina in, ikikui jop nau jal in, ki-it le kingai lheh jongleu hen, ama hi gal jou ahitai. Pathen anga ikipehdoh uva, ibol ding uva lom, lhimlom tah a, jana nei tah a, lhan langa chu igavuidoh ding uvin, ikitem uvin ahiye. Hichun, alhahna dingin, tahsa hinkho iman khom thei talou ding jeh uva, eiho koma umden thei talou ding ahi jeh a chu, lhanmol a ivui ding tah jeh uvin, ilhahna ding uvin mipi in Pathen vahchoi la khat, ngailutna neitah in, jana neitah in sakhom u hitin, hiche mipin la hin sah sung uva hin, insung mi hon jong, kenpeh ding hen lang, ladoh ding hen lang, ipi hijongle, gong toh uvin lang, gol lang hon, lhan langa put thei dingin, hin semtup uvin tin, ila sah sung uvin, ijou tengle, keiman, ivaikonna ding uva, taona kahin nei ding, lhan lang ijot ding u ahitai. Hiche chu, gol lang hon jong, ana lai jou lou lai jongle, iba kilo dem. Khulanga ngah u hitin, akithopi thei thei jong mo kithopi u hitin, kin chu igatoh diu ahitai e. Vin ding u hitin, sakhom u hite. La chu nan sei be diu ham kati. Mipi tou taute. Tuchun lhan langa konin thu akija kit in. Akim lam alai, kalai doh tauve tiu ham kati le, a feet na hin sei ve. A feet 4 bou kalai doh nalai ve ti kit. Lai ha tin lai mun khat kilai kha dan ve. Hijeh chun kigel in. Chol tah a lai u hijeh in, cheu hitin lhan langa ngah leu hen, achol nau kibe te hin na, anop thei pon. Bul lang ho, akithopi thei, ache be thei, um joh le cheu hitin, eihon, ilanga hin, la sao hitin, kakichai ta, kalai chai tauve, ti tau joh le cheu hite. Apol langa nga sangin na. Hiti chun bol u hitin, bul lang ho jong, lhan langa ho kithopi thei ding, i um uva ahile, che beu hitin, amaho chol jong chol tauvin tin. Eihon, la lamkai hon, la hin hol uvin tin, la sao. Lama kivochai tauvin. Lhan lang jon u tin, upa pun, thingpel pun tin kihom masa uvin katin. Bul lama lou mun pu uvin tin, alung vana insung mite hangin tin, lhan langa hung thei chan bul cheu tin. Khulanga lhan lang kin ichai teng ule, ajo isei bang uva. Hilai a kisukim soh kei kit ding u, teng le in neite dinga. Phatecha, na chim tah taona man khom ding u, chu chai lou ni ding ahi e. Tun lhan lang jon taute.